Leader karne Nagamese coat olop di ase de. Angoli bi nijor khushi khara kurile nimile, hoile bi sob pura niche namile mili jai. Moi leader hua time te moi khushi hobo. Enika bhabi kena kurile dunia ketia bi bhal nohobo de. Apuni niji manu khan logote hat milai kena thakibole laga koi ase. Lengera khan pura bi sopna te toh uria ja pabo, hoile bi phira bole toh napare. Apuni pura sob paribo nishina kotha koile bi, koribole dile ekko napare nohoi. Kotha bi olop tu bhabi kena kobole laga koi ase de. Kotha duita log korile poila pukur kundabo. Nijore labh koribole bisara manu duijon log korile, dunia banabole nohoi kena, duijone labh koribole muk milai jai, aro dunia tu bitor te jabo. Hala kora sher osor te ekko janwar nahibo. Character bia leader ekta tu public pura nalage, aro etu khan manu logo thakibole naparibo. Character bia leader tu thakile mane dunia bitor te jabo, aro samaj nuksan hobo. Awaz bishi ula yat tu bacha khan nathakile awaz nolabo. Sob jani jana hoile bi manu khan pura apuni nalagile apuni khali hobo de. Kotha bi malik osor te mon dangor kore. Manu bishi thaka osor te toh sob koribole paribo nishina kotha toh kobo. Hoile bi ekla hua time te toh ekko koribole napara manu khan karone koi ase de. Lengera khan pura kinika bimar khan pukibo? Apuni pura bi napare, aro kinika manu khan ke correction bishi di ase o. Napara khan tu napara khan nishina boi kena hikabi na, etu hoile apuni bi jana manu hoi jabo. Bili pura johan nakhai kena thakibole paribo? Poisa e bisara leader khan tu development a laga poisa nakhai kena thakibole paribo naki? Tar khan bili pura joha dikha nishina ase de. Apuni aha din te parasite manu hobo mon thaile aji bhal kam kuribi. Ekko bhal kam nukuri kena leader bhal ekta kuribole naparibo de. Poila bhal kam kuribi. Etu hoile public pura apuni leader ekta banai dibo. Thao tu mara time te ki awaz lamba jabo, etu e bhal thaki de. Dukh bishi pa sa leader ekta pura tu public dukh pa tu sai die. Dukh pa sa manu pura dukh kura manu tu morom kuri ase de. Apuni bili nishina jonon hobo lage. Hoile bi bili ponch nishina nihilibo lage. Manu khan kotha sob mani kena manu piche piche bira leader ekta pura tu development ekko nanibo. Hoile bi tar pocket poisa pura borta hoile hoise, etu e tar khanda bi hobo. Khuda pura ini tu hala nokore. Public pura ini tu hala nokore de. Apuni khiribo mon nathakile, poila nami kena apuni kot khara kuri kena ase, itu sabi. Apuni leader bhal ekta kuribole mon thakile, public problem tu poila bujibole koshish kuribi. Khata tu nathakile, apuni bi lamba ase nokobo. Dukh manu thaka purai, apuni bi dhon ase koi. Public thaka purai, apuni bi leader ekta hoi jaise nohoi. Kotha pura nishina awaz tu dangor ase. Kotha pura tu awaz dangor hoile bi, dat nathaka pura khamoribole napare. Itu nishina kotha tu dangor kobo, hoile bi kam tu ekko nai de. Dawai khabo mon nathakile, bimar bhal hobole napabibi. Public ekbar khara kuri kena hala kurile, Dunia tu olop botoli kuri de. Janata mon shanti noha ekbar nita kura time te bishi shaktak karne nuksan hoi jai. Leader bia ekbar ulaile ekbar karne nohoi, hoile bi bishi sal karne dunia bia kuri di ase de. Bhal manu pura bhal kam kure. Dunia banabo mon thakile bhal manu bisari kena leader kuribole dibi de. Itu hoile ami khan kanda bi ponjibo karone itu kot di ase.